Bonzour les copains, la on fait la strat de Yanou encore, sauf que c'est avec Thatcher cette fois-ci. C'est que là, durant la période de dronage, toi, ton drone, faut que tu l'amènes dans le dining, qui est aussi appelé salon. C'est que là, tu rentres ici, ok? C'est ça, les gros. Là, tu parques ton petit cart ici, là. Fait que là, t'arrives, tu continues avec ton bonhomme. Fait que là, tu fais redonne, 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 là. Puis là, après ça, là, t'as ton chum Pete, là, qui te call, il dit : « Hey, gros, man, j'ai un problème. Il y a un kid qui me fait chier dans kid, ça tombe bien, il y a un kid qui fait chier dans le kid. » C'est que là, toi, ta job, c'est de tirer dans les fenêtres. Ok? Puis le but, là, c'est le termite, lui, qui rentre là-bas, pas là-bas, mais là-bas dans canette, là. Puis son... Hey, hey, le PD, là, je te vois. Lui puis Montagne, là, qui joue là-bas, ben, eux autres, ils vont peut-être bouger. Hey, là, j'ai tiré. Il va essayer peut-être de déloger le gars, ou sinon le gars va juste se sauver parce que, tu sais, se faire tirer une fois dans le chest, tu sais, ça fait peur, là. Ça fait que, ouais, c'est ça, check, il sauve. Il a la chienne. Ça fait que là, ok, là, mettons, t'as fini. Là, t'es correct. Le gars, il a sacré son camp, les boys, ils l'ont tué. Là, yes sir, victoire, 1-0, les loups. Ça fait que là, tu rentres ici. Ok? Puis là, flac. Tu rentres ici, là, En ayant droné, en ayant droné. En ayant droné, parce que tu sais, t'as ton drone déjà ici qui était parké, là, ton petit cart était parké ici, là. C'est que là, t'as droné, là, tu sais qu'il y a un PD qui est louche un peu, là, mais, tu sais, c'est pas grave, là. C'est que là, tu sais, tu te fies pas trop pour les enfants de Cantley, c'est que là, tu rentres, puis là, tu te dis, ok, ben, tu tires ici, ok, parce que Hibana, elle, elle va avoir fait ses trous d'Hibana là-bas. C'est que là, si tu tires dans le mur ici, ben là, moi, je suis cave, c'est que j'ai pas de breach. Mais tu pourrais mettre une breach genre là, là, où c'est que j'ai mis ma claymore. Tu pourrais mettre une breach là, ça t'ouvrirait une belle petite ligne sur le mur. Là, tu vas avoir Hibana qui va avoir fait un trou là. Fait que là, toi, tu pourrais avoir des PD qui se promènent comme t'as vu, Vigile, là. Fait que là, dans le fond, Hibana va se rendre là-bas, là. Une fois qu'elle est rendue là-bas, toi, tu peux avancer là-bas. T'arrives ici. Va mettre tes Thatcher. Ouais, c'est ça. T'arrives ici. Ça, tu fais. Yeet. Tu tasses. Bang. C'est que là, la trappe est faite. C'est que là, ben là, t'as Chum Pete, lui, s'il peut faire sauter la patente. Puis là, toi, pendant ce temps-là, quand tout est fait, toi, tu te recrisses cuisine. Bâtard, ouais, saute. Salope. Ok. Tu te recrisses cuisine, puis tu watch meeting. Faire certain qu'il y a personne qui se fasse backer. Fait que, ouais, c'est ça. J'espère qu'il y a pas trop de dromadaires qui va vous attaquer cette nuit. C'est ça.